Тулагы Киллэм нэһилиэгин Кумахтаах учаастагар бүгүҥҥү күн историяҕа киирдэ. Ол курдук бүгүн Кумахтаахха күөх төлөн уота умайда. Газ ситимин Сахатранснефтегаз үлэһиттэрэ таттылар. Кумахтаах түөлбэ олохтоохторун үөрүүлэрин биһиги корреспондеммыт Екатерина Аммосова үллэһиннэ. Тулагы Киллэм нэһилиэгин Кумахтаах түөлбэтигэр уон сыллааҕыта бастакы дьиэ дьэндэйбит буоллаҕына, Мантан салгыы кэлии-барыы өссө үксүөҕэ. Ол төрүөтэ биир, бүгүн учаастакка күөх төлөн күлүбүрүү умайда, дьиэ ахсын сылааһы угуттаата. Кумахтаахха гаас утаҕа баара-суоҕа үс ый иһинэн уурулунна. Уопсайа 6 километр 600 метр усталаах ситим полиэтилен турбалартан таҥылынна. Аныгы ньыма буолан, үлэ тэтимнээх уонна хаачыстыбалаах. Онон бүгүҥҥэ 139 уһаайбаҕа гаас утаҕа тиэрдиллэн турар. Куораты кытта соглашение быһыытынан биһиги газопроводы участокка диэри тардабыт 139 дьиэҕэ. Онтон уонна уже киһиги хаһаайын бэйэтэ баһарар. Биһини кытта үлэлэһэр дуу, эбэтэр ханнык атын разрешениелаах тэрилтэҕэ обращайсыңнар дуу, уонна договор түһэрсэн быһыытынан газ киллэрэр бэйэтин дьиэтигэр. Үс оҕолоох Васильевтар гаас оттук абыралын номнуо билэн махтана сылдьаллар. Кинилэр дьоҕус дьиэлэрин өрө анньан соторутааҕыта көһөн киирбиттэр. Эбиитин гараж туттубуттар. Аны билигин гаас холбонно, онон эһиил аны улахан дьиэлэрин бүтэриэхтэрэ. Газ теннер була. Ки келер барар үлэлиир бата ки уже спокойно дер. Онон болохтоох өттө отун механавар чахай бартал гааһы бу күтэн-күтэн олох үөрүүлэрэ Кумахтаахха гааһы киллэриигэ республика бюджетыттан уон мөлүйүөн угулунна. Соччо сууманы Дьокуускай куорат уокуруга тыырбыта. Маны тэҥэ атын учаастактарга күөх төлөн утаҕын холботууга билигин сүбэ-соргу түмүллэр. Эһиилги сылга проектыыр үлэҕэ 9 мөлүйүөн көрүллүбүт, ол элбэх оҕолоох ыаллар уһаайбаларын гаастааһыҥҥа олук буолуоҕа. Ол балай улахан проект биһи аҕабытынан кырата буолана хоҕото газификация 300 миллион барыахтаах. Ол проект биһи эһиил уже ол хумаахтан проектный смета документацияны оҥороммут экспертизаны ааһаммыт халгы түөр проектны кытта бииргэ кудугу үлэлээтэхпитинэ онтон аҕай халынан ол да проблеманы быһаарыахпыт диэн эрэнэбит. Куорат таһынааҕы бөһүөлэктэргэ условияны тупсарыыга үлэ салҕанар. Быйыл пригороднай селение Лена учаастагар 24 ыалга гаас холбоммута. Онтон бу кумахтаах түөлбэтигэр былаан элбэх, суол-иис оҥоһуллуоҕа, уулуссаларга уот-күөс холбонуоҕа. Кумахтаах түөлбэтин олохтоохторун уонча сыллаах туруорсуулара бүгүн дьиҥ-чахчы олоххо киирдэ. Онон мантан салгыы бу түөлбэҕэ олох-дьаһах иннин диэки өссө салаллыа, үлэ-хамнас күөстүү оргуйуо. Екатерина Осова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Тулагы, Дьокуускай.